Halo teman-teman, kita mulai dengan Kak Hani. Di video kali ini Kak Hani mau makan lagi teman-teman. Di video kali ini Kak Hani mau makan sederhana lagi ya. Jadi kali ini Kak Hani mau makan, ini ada ikan palumara ya, ikan kuah palumara. Ini ada apa, sayur pare, ada mie, sama cabai rawit. Sambelnya enggak ada ya, ada ketimun. Sebelum makan mari kita berdoa dulu. Selesai, mari dicoba.
tulangnya banyak nih teman-teman.
Angin kencang banget ya teman-teman. Penjual ikan teman-teman. Ikan ini masih ada teman-teman, kebanyakan pulang, capek milihnya. Tapi enak ya teman-teman. Gak bisa teman-teman, sederhana tapi ternikmat ya. Jangan bosan-bosan nonton video Kak Hani ya teman-teman. Terima kasih yang sudah selalu support video Kak Hani. Sampai jumpa di video berikutnya ya teman-teman. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Dah.